Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, taꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 5 leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˬ awˬ baˬ lo shiˍ tawˆ e leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi-oˆ. Laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hui sha hpawˇ teˇ hkeh te toˇ chehˇ ve yoˬ. Hui sha hpawˇ haw loꞈ k'oˍ chi ve awˬ chi awˬ hk'aw leh caꞈ keu a ve maˇ heˆ le. Hpa daw lonˉ hpe a leh mvuhˇ haw meuˆ ve hpawˇ lo k'ai ve, hui sha hpawˇ teˇ ceuˬ, haw loꞈ k'oˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chaw maˇ maw teˇ pawˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ hk'e jaˇ ve. Yaꞈ taw mvuhˇ haw lonˉ meuˆ a laˇ htaˇ, chi hpa daw chi meuˆ meuˆ k'o k'ai k'ai gaˇ hk'aw meuˆ tuˬ e laˇ ve pa taw, hui sha hpawˇ g'aꞈ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, Hpa teˇ hpaˍ haˉ hpehˇ ce-oˬ k'oˆ ve k'o, aˉ hkeh te leh hpa te g'a hpehˇ ce ve le. Hpehˇ ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpa chi awˬ coˇ k'aˉ teꞈ a ve, k'aˉ teꞈ ve pa taw maˇ hpui hpehˇ k'o maˇ ce la. Kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ taˆ leh, awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ ceuˬ hui ve behˆ taˆ leh ca hpui hpehˇ ve, hpui hpehˇ leh yaꞈ e g'a ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la maˇ puiˉ ce nyi a k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ taˆ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ meuˆ ve pa taw haw loꞈ k'oˍ naˇ naˇ te ve nyi a leh kawˆ jaˇ yaꞈ e maˇ gaˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hui sha hpawˇ g'aꞈ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, Awˬ hawˉ taˇ nyi, awˬ hawˉ taˇ nyi, coˇ mvuhˇ hpe nyi a leh yaꞈ la k'oˆ ve. Mvuhˇ hpe lo nyi a k'o, awˬ hk'aw mvuhˇ naw ma ceh tiˉ mawˬ ve pa taw, mvuhˇ hpe lo nyi a leh hk'e te shoˆ ce la ve teˇ yanˇ, awˬ hawˉ lo yaꞈ la gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hawˉ lo chiˇ nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw lonˉ teˇ hpaˍ meuˆ chehˇ htiꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Meh cehˇ laˇ teˇ hkeh hkui sheh laꞈ sheh cawˬ maˇ jaˇ ve, hk'aˬ ve teˇ naw hk'aˬ ve teˇ paˉ awˉ lawˉ k'ai ve le naˍ tehꞈ mui nyi a ve paˍ tehˉ nehˆ, yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e te pawˆ k'ai tuˬ kaꞈ, pawˆ k'ai miˬ maˇ shiˍ shehˍ ka keh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh dawˇ maˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yoˬ le. Mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le, meuꞈ keu shiˍ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo a shu chehˇ le, G'uiˬsha chehˇ ve, chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ na g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi a nyi k'oˆ ve. K'o, meuꞈ keu shiˍ a mawˬ laˇ mawˬ k'oˆ ve, g'aw a nyi k'oˆ ve, g'aw a peuˬ G'uiˬsha, nawˬ kaꞈ ngaˬ awˬ bon chi hk'e te naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, chaw ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha a mawˬ tuˬ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi, meuꞈ keu shiˍ a mawˬ k'o G'uiˬsha a mawˬ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha a mawˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ lehˬ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yonˍ ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. 147 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chiˇ mvuh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi ve law le, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ nyi k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ mvuh kuiˬ lo ceh tiˉ chiˇ nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 ka nehˉ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meh k'awꞈ meh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi meuꞈ keu shiˍ chi ve htaꞈ ngaˬ awˬ meh chi hk'e te meh ve nawˬ shiˍ ve laˇ, nawˬ k'oˆ g'a laˇ tehꞈ Yawˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve law. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ naw ma lo meuꞈ keu shiˍ a mawˬ k'o, meuꞈ keu shiˍ chi hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha meh ve awˬ meh cawˬ ve, awˬ meh maˇ cawˬ ve teˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a ceh ceh anˇ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ k'o, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ chiˇ nyi leh laˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ paw kuiˬ lo hk'a gaˬ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇ kuiˬ lo chiˇ nyi k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve hk'aˇ suh k'ai-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te awˬ paˇ awˬ ku taˇ chiˇ nyi, awˬ hawˉ kaꞈ taˇ nyi, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ nyi k'oˆ chaw mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi a leh yaꞈ k'aw te toˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha hkawˇ na, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ a nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ lehˬ bon yehˬ lonˉ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ, nyi sha ve yehˬ miˉ hpehꞈ lo taˆ teh taˍ ve lawˬ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ laˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ yawˇ mui a leh nyi ve chiˇ nyi ve yoˬ naˉ. Yawˇ mui a leh lawˬ caˇ ve la hkui k'awꞈ ve pa taw huˉ a mehˆ. Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ chaw yaꞈ huˉ a ve pa taw mvuhˇ hpe chehˇ ve nyi ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ maˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ nehˬ hk'a dehꞈ chiˇ nyi, oˇ ve chiˇ nyi, oˇ ve mehˆ shehˍ nyi. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tuˇ-oˆ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, hk'e te chiˇ nyi a ve chi hpaˇ chaw teˇ pawˆ tiˉ tu la ve le. Hkui g'awˇ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ cawˬ la naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai teˇ mehˆ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ hk'aˇ suh bon yehˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai ve yoˬ, pawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve teˇ maˬ chiˇ nyi-oˬ. A shu htaꞈ chiˇ nyi le. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ nyi. Mehˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ taˍ leh chiˇ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na g'a tehˬ g'a na yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ pawˆ hk'a leh na taꞈ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ le. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ chiˇ nyi chehˇ ve hkui k'awꞈ paˍ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˇ-oˆ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh gaˬ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ. Hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tuˇ-oˆ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'oˆ ve chaw caˉ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ k'aw nehˉ maˇ juˇ g'a ve pa taw shu chiˇ teh la ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh ca hpehꞈ g'a tuˬ le, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ chehˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ pa taw yawˇ k'aꞈ chiˇ nyi ve, tuˇ yaꞈ k'aw juˇ k'oˆ leh yawˇ k'aꞈ hkui sheh kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh tuˬ huˉ a pa teˇ tuˬ huˉ g'a leh juˇ k'ai ve k'oˆ ve chi anˇ lawˬ lawˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'o, a hpehꞈ maˇ g'a neˬ, a maˇ te taˍ neˬ, a lawn chi ma ma awˬ shinˉ lai jaˇ neˬ, a chi hk'e ceh ceh chaw maˇ te neˬ, a chi chi taw taw awˬ bon g'a ve shu shiˍ laˇ neˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o ngaˬ hui hpawˇ lo hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve leuˉ baˬ taꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˬ jaˇ ve laˇ venˇ k'awꞈ ve aꞈ, ca duˇ paiˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Maꞈ puiˉ te leh ca bawˆ paiˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi k'o teˇ cawˇ ceh cawˇ, hkawꞈ nyi k'o hkawꞈ cawˇ cawˇ, suhˍ nyi gaˬ k'o awˬ pa peˇ mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh suhˍ cawˇ cawˇ, behˬ heh ma meuˇ zuhˆ kuˬ piˇ-a laˇ venˇ paˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ chi hk'e te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ kaꞈ paꞈ ceˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ leh te-oˬ tehꞈ, k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ yoˬ. Chiˇ nyi bon yehˬ k'ai G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ le. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi te tuˬ ve tawˇ hkawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw maˇ te g'a yaꞈ piˇ nawˬ te tuˬ loˍ ve te htaˇ hehꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, chaw chi hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yuˬ k'oˆ piˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve yoˬ le. Kaˇ ve naˉ lawˇ peuˬ kaˇ ve, kaˇ ve hk'e le yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, na yuˬ leh te ve yoˬ. Pawˆ tuˬ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve awˬ k'o yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ nyi ve a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a kaˇ k'o, haˆ tuˬ te ve teˇ te, nyiˇ nyi chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon ngaˬ geh maˇ cawˬ la leh caˇ cawˬ-e, maˇ gaˬ la leh caˇ hpehꞈ-e. Iˉsaˍyaˆ lehˬ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ ciˍ lonˉ hk'a shuˍ, toˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ k'awꞈ hpe la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la leh ponˬ tuˬ yoˬ. G'uiˇ kaꞈ ponˬ kaꞈ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw, nyiˇ nyi chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, awˬ paˇ awˬ kui g'aˇ taˇ va, awˬ paˇ awˬ kui g'aˇ taˇ ca, awˬ paˇ awˬ kui taˇ chiˇ nyi, ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi piˇ-a. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ na yuˬ leh te k'o, hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'ai shiˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ kuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh meuˇ te shiˉ ve hk'a shuˍ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma pa la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ leh nyi ma peˬ la pa la hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la ve hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ paw piˇ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.